kan Misa Aguinaldo. Sa laog kan banal na misa, idolot niyato ang mga minasunod na intention. Thanksgiving in honor of Our Lady of Peña Francia, offered by Sheila Chavez. Thanksgiving offered by the following: Carla Rica Fabul, San Antonio Diagnostic Laboratory Incorporation, Attorney and Mrs. Epifanio Maria Terbio Jr. and family. Special petition for Ruby Antonio. Petition for safe travel of Sally Nunez and Company. Para sa kapahingaloan kan kalag ni Virgilio Gigel, Jennifer, Nonito, Zenaida Asin Andres, Monseñor Romulo Vergara, Rosario Asin Roque, asin sa gabos na kalag sa purgatorio. Sa Santa Misa ngunyan, mahihinanyog niyato ang sarong propesiya manonongod sa Mesiyas. Ipinahayag ni Propeta Jeremias na ang Mesiyas gikan sa kapag-arakian ni David. Siya magiging sarong matanos na hade. Mahihinanyog man niyato ngunyan ang ikaduwang O, antifona, Madya o Adonai, o hade kan harong nin Israel, kagtao kan tugon ni Moises sa Sinai. Surugon manlugod kita kan sa iyang kapangyarihan. Ang celebrante sa banal na misa, iyo si Reverendo Padre Nonilon Arnold Bancaso Jr., Formator, Holy Rosary Major Seminary. Matindog na po ang gabos.
Sangaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta. An pagkamot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Sosuloan na ang ikatulong kandila ni Attorney Edgardo and Mrs. Peña Francia Ablay and family, ang ikatulong kandila, simbolo kan sa tung pag-arang, na iwaras sa to, ang biyaya nin kusog nin buot, na idusay an sa tung buhay, sa lindong kan sa iyang pangataman, asin pag-ampon. Diyos na makakamhan, tabangian sa imong banwaan na magmaludok sa pagalat kan pagdatong kan sa imong bugtong na aki. Anhadi kan harong nin Israel. Tanganing magkanigo kami magsabi sa iya, sa malaad na pagkamot na kami mga parasunod niya, huli sa pagkabuhay na susog sa sayang katukduan. Inihinahagad mi sa ngaran ni Hesukristong kagurangnan, na kaiba mo asinin Espiritu Santo, nabubuhay asin agahadi, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Mga tugang, ako untan sa tong mga kasaklan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Dios. Maherak manlugod sa to ang Dios na makakamhan, pakapatawadan sa tong mga kasaklan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sa mga taong marahayan mo, inoobaw ka, inuyaw ka, sinasambang ka, pinapamurawan ka, pinapasalamatan ka, ulit ang dakula ko, kaburuangan. Ang
sanaan oro nagalang ka. Jesu Cristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kayo sama. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, namimibi kami. Papagkaniguan na kaming nagagabatan kan sakal din kasalan, nagikan sa daan na kauripnan. Makaligtas huli kan hinahalat na bagong pagkamundag kan bugtong mong aki. Huli kaya so Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as inagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Uya, maabot ang mga aldaw, ang kagurangnan na nagtataram, na si David tatauwanin supang na banal, supang na magiging tunay asin madunong na hade. Magahade sa kamagibunin katanosan, patin kabanalan sa banwaan. Sa iyang mga aldaw, si Huda makakaligtas, asin si Israel mabubuhay sa katiwasayan. Asin ini ang ngaran ay aapod sa iya, kagurangnan sa tong katanosan. Kaya, maabot ang mga aldaw, ang kagurangnan ang nagtataram, na ang mga tawo dai na masabi, buhay ang kagurangnan na nagpaluwas kan mga aki ni Israel sa daga nin Ehipto. Kundi, buhay ang kagurangnan na nagpabalik kan kapag-arakian nagikan sa harong ni Israel, pinapuli hale sa amihan, asin sa mga banwaan na pinagkawararakan ninda, tanganing mag-erok sa saindang rugaring na daga. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa iyang panahon, mamumurak ang katanosan, ang kapanoanin katuninungan sagod paman. O Diyos, itao mo sa hade ang kahatolan, asin sa aki kan hade ang katanosan. Tanganing matanos ang nahatolan niya ang banwaan, ang nagtitios sa iyang kaherakan. Ililigtas niya ang dukha kung siya mag-aagrangay, asin ang nagtitios na mayo ni nakikidumamay. Sa iyang kaherakan, ang mga dukha asin mapakumbaba, ang buhay nin mga daing sukat sa iyang ililigtas.
Pagumawon an kagurangnan, Diyos din Israel, siya sanaan makakagibo nin mga ngangalasan. Pag-umawon sagkod paman an sa iyang ngaran, mapanulugod an bilog na kinaaban, kun sa iyang kamrawayan. Amen. Matindog ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu, Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. An pagkamundag ni Jesus nangyari siring kay ni. Si Maria na sa iyang ina, nakatalaan na ikasal ki Jose. Asin bago sinda nagsaro, si Maria nanghidam na sa bagsikan Espiritu Santo. Si Jose na sa iyang agom matanos na lalaki, asin habo siyang ipasupog. Kaya nag-isip na suhayan siya nin hilom. Kan ini pinag-isip-isip ni Jose, sarong anghel nin kagurangnan, nagpahiling sa iya sa pangiturogan, asin nagsabi, Jose, aki ni David, day ka mag-alang-alang na akuon si Maria siring sa agom. Huli taan aki na sa iyang daradara sa tulak, gibo kan Espiritu Santo. Lalaki an ipapangaki asin ngangaranan mo siyang Jesus. Huli na tutubuson niya an sa iyang banwaan sa saindang mga kasalan. Ini nangyari nganing mautob ang sinabi nin kagurangnan sa nguso nin propeta. An virhen mangingidam asin mga ngaki nin lalaki. Asin Emmanuel an ingangaran sa iya. Pagmata ni Jose, ginibo an ipinagbubuot sa iya kan anghel nin kagurangnan. Inako si Maria sa iyang agom, asin ipinag-iba sa harong. Dayman sindan nagdurog, si Maria nangaki, asin an aki nginaranan Jesus. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo Kristo. Diyos marhay na aga puliwat sa indugabos mga tugang. Nasa ikatulong aldaw na po kita kan sa tuyang misa, simbang, or misa aginaldo. Asin idinudulot niya to ang misang ini sa kaumawan kan sa tuyang mahal na ina. Alagad sa paghurup-hurup niya to kan mga bagay-bagay manunungod sa tuyang
mahal na Dios, kay Jesus, tinatawan kita ngunyan nin sarong importanteng karakter na maging parte kan sa tuyang pag-andam orog ng gayo sa iyang pagkamundan. Mga tugang, saro sa mga dipisil na sitwasyon sa buhay kan sarong tawo na naghihingowa na maging marahay, asin maginhawa an buhay, iyo na an madigtaan an sa iyang pangaran. Ninhulita, ano man na pwedeng mangyari na dai magayon o makakadanyar kan sa iyang pangaran, malinaw man na mahihiling bilang refleksyon kan sa iyang buhay. Kaya sa paglapigot na ini, sinisiguro kan sarong matanos na tawo na mapreserbaan sa iyang pangaran laban sa anuman na pwedeng maging panraratak kaini. Ang dignidad kan tawo nakasalalay man kaibahan kan pangaran na pinapangatamanan. Kaya po kita, pinapangatamanan niya tuan sa tuyang mga pangaran. Bakong iyo, habutan na iyan madigtaan, linilibak, rinarautan, kan ibang mga tao. Urog ng gayo, ninhulikan sa tuyang pagmaut na maging marahay sa mata kan tao, asin sa mata kan Diyos. Sa Ibanghelyo na sa tuyang nadangog, si Jose nakatalaan ng ikasal ki Maria bilang sa iyang magiging agom, labi ka importante kay Jose na maninigo siyang mag-atubang ki Maria na malinig. Alagad, ang bilog na plano ni Jose, naliwat, na bago, kan maaraman niya na si Maria badus na, maski nga ni dai pasinda mag-agum o dai pa nagdurog. Ini nagtao sa iya nindakulang kapurisawan. Sa iyang pag-isip-isip kan mga pangyayari, dai tama o dai angay na sa iyang akuon si Maria bilang agum. Sa tao kan sa iyang dakulang sitwasyon na kinakamugtakan na pwedeng magdaranin dakulang kasusupgan, nag-isip si Jose na hilom niyang suhayan si Maria. As in, nadangog po niya to iyan sa satong Ibanghelyo. Alagad, sa pagturog niya, nagpahiling an anghel nin kagurangnan sa paagi nin sarong pangiturogan. Ipinasabot kan anghel na ang gabos na ini na nangyayari sa iya, parte kan dakulang plano nin mahal na Diyos para sa satuyang kaligtasan. Bakulang plano nin mahal na Diyos para sa iya. Bakulang plano nin mahal na Diyos para kay Maria, kundi plano nin mahal na Diyos para sa satuya gabos. Ipinasabot kan anghel na anaki na dinadara ni Maria sa iyang pupunan, hale sa Espiritu Santo, asin nga ngaranan niyang Jesus, hulita siya ang magiging tagapagligtas kan mga banwaan. Sa paagi, kan mga tataramon na ini, nalinawan ang isip ni Jose, asin sa iyang inako si Maria sa iyang harong. Enot na magayon na dapat niya tong tawanin doon, iyo ang pagsunod ni Jose sa kabutan kan Diyos. Mga tugang, bilang sarong matanos na lalaki, a just person, inisip ni Jose na suhayan si Maria nganing ilikay siya sa dakulang kasusupgan. Taano? Ninhulita pagmaaraman kan mga Hudyo na ansarong daraga kay itong panahon, nagbabados na di pa man kasal o mayo man hinagom. Iyan, dakulang kasusupgan, bakulang sa pamilya, kundi sa banwaan, asin anpadu sa kaiyan kagadanan. Alagad, ang inisip ni Jose na plano, bakong uyon sa kabutan kan Diyos,
Ano ang plano ni Jose? Nahilom niyang suhayan, maghali siya. Dai niya akuon si Maria. Yan ang sa iyang plano. Alagad, dai uyon ang Diyos sa iyang plano. Bako ito ang kabutan kan Diyos. Kaya, kan ang anghel nagsaysay sa iya kan dakulang plano kan Diyos sa paagi kan aki na nasa pupunan ni Maria, sa iyang tulos-tulos na liningawan an sa iyang sadiring kamauotan, kundi magsunod siya sa Diyos sa paagi kan pag-ako ki Maria. Iyo yan ginibo ni Jose. Imbis na sunodon niyan sa iyang sadiring kamauotan, nasuhayan si Maria. Ang ginibo niya, tinawan niyang pagpapahalaga ang sinabi kan anghel manunungod sa plano kan Diyos. Kaya inako niya si Maria. Ninhuli ka ini, andam si Jose na magsayuma kan mga bagay na aram niyang dai, makakatabang, nganing mapangyari kung anuman ang plano kan Diyos. Dahil siya nagtaong importansya sa kung ano ang mas madali sa iya o mas importante sa iya, kundi sa iyang inenot kung ano ang kabutan kan Diyos. As in ini, magayon na maging parte kan sa tuyang paghurup-hurup. Ining ginibo ni Jose, pwede niya tong maging panalmingan. Pwede niya tong masabing, pwede ko itong arugon. Na kung sain, mas tinatawan nin halaga kung ano ang kamauotan kan Diyos kaysa kan sa tuyang mga personal na plano sa satuyang pagkabuhay. Sa satuyang mga pagkabuhay, mga tugang, kadakul kitang gusto, kadakul kitang plano, kadakulon kitang pinapaurog, lalong-lalo na tanganing magkaigwanin komfortabling buhay. Natawan ta na daw nin pagpapahalagaan plano nin Diyos para sa tuya. Nakapaghapot na daw kita, Diyos ko, anuman ang plano mo para sa sako. Ninhulit ta kung aram niya to ang plano nin mahal na Diyos, asin iyan sa tuyang nasasabutan, sigurado akong iyan an enot nagigibuhon ta, maski igwanin kadipisilan. Mga tugang, nagkaigwan na daw kitang pagkakataon na haputon ang Diyos kung anuman an sa iyang gusto na mangyari sa buhay niya to. Ninhulita kung madadangog ta an sa iyang boses, sigurado akong ang minamawot niya bakulang para sa to, kundi para sa gabos. Ang mga tataramon na sa tuyang nadangog sa Ebanghelyo, nagpapagirumdum sa satuya na ang plano kan Diyos, iyo ang dapat na sa tuyang mas tawan nin dakul na pagpapahalaga. Ikadua, si Jose, modelo nin pagtubod. Kan ang anghel nin kagurang na nagpahiling sa iya sa pangiturogan, si Jose nagtubod sa tataramon kan anghel. Dahil na siya nagduwa-duwa, kundi ninhuli ta na sabutan niya, inako niya tulos-tulos kung anuman ang mensahe na itinao kan anghel sa iya. Sa sitwasyon na sa iyang kinakamugtakan, sa mga posibleng problemang sa indang aatubangon ni Maria, si Jose nagsarig sa Diyos. An sa iyang pagtubod, iyo an sa iyang pinanarigan. Ninhulita ang Diyos totoo sa iyang mga promesa. Idinusay ni Jose ang gabos niyang buhay, ngani sa nang maging katuwang sa dakulang plano kan Diyos. Ninhulikan sa iyang pagtubod, biniyayaan siya kan Diyos. Giniyahan, asin dai binayaan. Si Jose, mga tugang, nagtubod sa mensahe kan anghel, na akoon si Maria, asin an aki, na magiging tagapagligtas niyato gabos. Ang resulta, kan sa iyang pagtubod, nagkaigwa kita nin kaligtasan. Mga tugang, sa satuyang pagkabuhay, igwa man daw kita kan siring na pagtubod na ipinahiling asin ipinahayag ni Jose.
Sa mga problema na sa tuyang inaatubang, kiisay kita minasarig, minadulok, o minahagad nintabang. Ang Diyos, iyo an mas nakakaaram kan mga bagay na angay sa to, asin mas marahay. An kaipuhan tang gibuhon, iyo an magpahiling nindakulang pagtubod sa mahal na Diyos. Faith is necessary. Kaipuhan taan pagtubod. Ang pagtubod asin pagsarig sa Diyos, iyo an makakasustener sa satuya. Tanganing kita makapagbaklay na marhay digdi sa ibabaw nindaga. Arog kan ginibo ni Jose, kita man iniimbitaran mga tugang, na magkaigwan nin dakulang pagsarig sa mahal na Diyos. Ang pagtubod, importante, tanganing kita magkaigwan nin marhay na pagkabuhay. Arog ni Jose, lugod kita man magsarig sa makusog na promesa kan Diyos, na itatao sa tuya ang gabus niya tong mga kahagadan, kung ang mga bagay na iyan makakarahay sa satuya asin sa bilog na katawuhan. Kaya mga tugang, ngunyan na ikatulong aldaw kan sa tuyang misa di aginaldo, hagadon niya to ang mga pamibi ni San Jose. Na kita matawan nin kusog nin pagtubod, asin danay niya tong paurugon kung anuman ang kabutan kan Diyos. Ining duwang ini, ipinahiling sa satuya ni San Jose. Nag-ako siya kan kabutan kan Diyos, asin nagpahayag siya nindakulang pagtubod. Lugod kita man, maging arog ki San Jose. Amen. Pamibinin banwaan, kaiba ni San Jose, ang lalaking dakulaan pagtubod asin bilang pamilya kan Diyos, sararo kitang magpamibi sa tunay na ama kan gabos. An sa tuyang sasabihon, kagurangnan, hinanyugaan sumong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an Santo Papa, mga obispo, kapadean asin mga lalaking relihiyoso, mag-arog ki San Jose, asin magladawan kan pagkamuot kan Dios, huli kan sa indang makaamang pagmangno. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga opisyal kan gobyerno, mag-arog ki San Jose na maging marigmat sa pagmidbid kan plano kan Dios na ipinahayag sa arualdaw na pangyayari nin buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga ama, mamuot asin magmakulog kan sa indang mga familia, huli kan sa indang mahigos, asin marhay na paarog kan buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga nakakamate nin pagsubok sa personal na buhay, asin sa familia, magkaigwa kan paglaom, asin pagtubod ni San Jose. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing sa tabang kan pamibi ni San Jose, ang mga naghihingagdan, magkamit ninranga sa saindang mga huring oras. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Kagurangnan, tabangi kaming maging saro bilang pamilya sa pamayo mo bilang ama. Inihinahagad mi huli ki Kristo no sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia.
Indog po. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maaku manlugod kan Dios sa mga makakamhan. Ako on malugod kan kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ang sakrifisyong idinudulot sa imo, magpakanigo sa mo sa ngaran mo, tanganing sagkod paman, makisumaro kami sa imo, nahuli kan sa iyang pagkagadan, nagpaumay kan sa mong pagkamagagadanon, siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa saimong espiritu, iitaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Ihinarubay siya sa hula kan gabos na profeta, dinara sa pupoknan kan inang birhen sa daima sabing pagkamuot. Ipinahayag ni Juan kan siya nagabot, asin itinukdo kan siya yaon na. Ipinapasabong niya sa mo na maugmang magandam, para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag, tanganing maabdan kaming nagpupuka sa pamibi, asin nag-uugma sa iyang kaumawan. Kaya kaibakan mga angheles asin arkangheles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, kaibakan gabos na langit non na hukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo. An langit asin daga, panukan sa imo kamurawayan. O sana sa kaitaasan, paladanan minadigdig, sa ngaran kan kagurangnan. O sana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanang kanan banal, burabo ding gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Heso Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, nagpasaluyib sagkod sa pasyon, nagkuasa nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini. Itinao sa sayang mga disipulos dan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuan niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom ka ini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaklan. Ini paghibuhon nindo sa pagrumdom sa ko.
Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamaratan mo. An pagkabuhay mo liwan, ipinapahayag sa God na ikaw magdatong. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadanas in pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Arsobispo sa Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kan mga banal apostoles, asin gabos na santos, na kaidto pa nakapagayagayas sa imo, magkanigong maging kaheras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos nun nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingka sa kasaklan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Heso Kristo. Asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Heso Kristong kagurangnan ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo. An sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Haray paghilngan sa mong mga kasaklan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwan na siya mapatuninong asin magkaburonyog, sosog sa imong kabotan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan ka mo nin katuninongan. Peace be with you. Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasaklan kan kinaban, paladan ng mga inaapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag maoomayan.
Mamibi kita. Kagurangnan ako on milugod an sa imong pagkaherak, sa tahaw kan sa imong templo, asin maandam mi nin angay na kagalangan, an maabot na solemnidad kan sa mong pagtubos. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita dulcedo, et pes nostra salve. A te clamamus, exulis filii Hebe, ad te susperamus, gementes et flentes, in lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, ilus tuos misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis pos hoc exilium oscende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix, Ut digni ficiamur promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterne Deus, vi gloriose Virginis Matris Maria Corpus et Animam, ut dignum Filii tubi habitaculum efficie mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasi, daut cuius commemoratione laetamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Matukaw po sa nagkakapirang anunsyo. Enot ang parokya nag-iimbitar para sa mga young professionals or young adults sa edad na 23 hanggang 49 na magpartisipar sa sarong pagtiripon sa maabot na Enero 24, 2026. Ini gigibuhon sa Archbishop Hall digdi sa parokya. Kamauotan kanasabing aktibidad an magtao nin tabang espiritual asin oportunidad sa mga young adults na magmamauot na magkaiba nin grupo na maiibanhan digdi sa parokya para sa saindang pagtalubo bilang sarong individual. Ikadua, sa ngaran po kan satuyang kura paroko, asin kan parish pastoral and finance councils, buot ko pong pasalamatan ang gabos na nagpartisipar ngunyan sa Misa di Aguinaldo. Salamat sa mga altar servers, lector and commentator, lay Eucharistic ministers, asin collectors sa saindang partisipasyon sa laog kan misa. Siring man sa inawit choir, sa saindang pag-awit sa liturhiya. An pasalamat man sa familia ni Attorney Edgardo and Maria Peña Francia Ablay sa pagsulo kan kandila sa ikatulong aldaw kan satong Misa di Aguinaldo.
asin orog sa gabos, ki Reverendo Padre Nonilon Arnold Bancaso Jr., Formator, Holy Rosary Major Seminary, ang satuyang Celebrante Mayor asin Predikador. Ikatulo asin panghuri, pakatapos kan misa, igwa sa luwas, sa patio kan simbahan, nindikit na painit, pakape asin pagoto para sa mga parasimba. Salamat sa Trezans Office Supply Trading and CLH Non-Specialized Wholesale Trading sa pag-sponsor kang satong pakakan ngunyan na aga. Matindog po para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bindisyonan kamo nin Dios na makakamhan na nama, asin anaki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa lakaw sa katuninongan asin pagkamot kay Kristo. Salamat sa Diyos. Salamat po sa Indo Gabos.